Bizim ağaçlar mı ne? Mine bu ağaçlar var mı? Hayır. Ene şu ağaçlardan sonra ne bizim yarkıyı. Mine bunları bütün şu şakan ilerindi. Ene utar bir tireden de teyinde ağaçtır ama. Ene o sami yarkıyı. Ene teyinde yine tıra. Mine biz kişten yarkıyı. Bu şuşma. İrte bilen tursak. Bir metre kalan. Bunda ortakta bir ruhun salam barıyı. Şuna kırttığında kızım bilen. Kiyoğumuz gitti işke. Siz kırttığınız indi deyip. Не ол қайтқанша суда болды енді оннан бола толды енді мына шул арада толды мына шул арада шақлар қатасы мына шоңа шаққатан ярты ярты деп тұрамыз болмайды кірмейді деп отырған ек кірмеген мына есі біз ақылымыз кетті яғни мына жылдық мына шулай болғандар деп ойламаймын да мен аны мынадан мында кірдім топ толай дай бет отын лапасы да мына мында суда бұл отын лапасы мынада мында отын лапасы әлфия апаларының әлі бұл әзірек келмеген Бұзаулар жанында да су. Опа. Мен шушай келіп шықты енді. Келіп шықты. Иә, осы бетаны метрдан артық, метр жарым бар ішәлі. Ана тегінде тышып қалсар бар біздің, ана су кірген жері. Ярты метрдан артық бет міне. Бүтін нәрсе шері дүние жүзінде, бүтін нәрсе шері. Білмейміз нәрсе дейді еді. Мен шушында тұрамыз енді. 81 жылын шушында яшаймын. Әне марқұм нәрсе шушында туып өскен. Шушында яшаймыз. Бигаман айтамыз. Әлі бұл қопқадан мені бұлайға таба шығып кіріп жерей тұрған е мұнда қойық жерей тұрған е әлі міне ұршықлар да сондай біздің өзі кіргендір ме жоқтыр ма міне солай айтып тамаша жейкіні мотор енді мотор өзі су беда балық тұталар биылғысы күшірек болды енді міне енді шошында туға шошында яшаймыз кетерге ойламадыңыз жоқ енді жоқ енді Китерге уйламады ғой. Мен шошында яшарып ятамыз Аллаға тапшырып. Бұлар Аллаһ берсе. Аллаһ тәрлі тапшамасын. Бұл сөз жоқ енді. Құдай тәрлі тазалықтан айырмасын. 12 сағат сәлеметтік болса Аллаһ берсе, Аллаһ берсе болар. Мен 81 тула қазір.